Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Hikmah yang ke-21 daripada tulisan Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Katanya, talabuka minhu ittihamun lahu. Wa talabuka lahu ghaibatun minka anhu. Wa talabuka li ghairihi liqillati hayaika minhu. Wa talabuka min ghairihi liwujudi bu'dika anhu. Ini hikmah yang ke-21. Artinya, permintaanmu daripada Allah, seakan-akan sebuah tuduhan bagi Allah. Pencarianmu terhadap Allah adalah tertutupnya dirimu daripada Allah. Pencarianmu akan selain daripada Allah menunjukkan sedikitnya rasa malumu kepada Allah. Permintaanmu kepada selain Allah adalah kerana jauhnya dirimu daripada Allah. Ada berapa ini? Lebih kurang ada 4. Kita bahas satu-satu. Katanya, talabuka minhu ittihamun lahu. Kamu meminta kepada Allah, seakan-akan kamu menuduh kepada Allah kalau Allah tak tahu permintaanmu, sehingga kamu minta pada Allah. Kata-kata ini adalah memberikan penjelasan kepada kita tentang maqam yang berbeza antara satu golongan dan golongan yang lain. Perbezaan maqam dan kedudukan ini diukur dengan keimanan seseorang itu pada peringkat mana imannya, sehingga ia akan ditempatkan dengan kedudukan iman itu di tempat yang tinggi atau yang rendah. Semakin kuat iman, semakin tinggi maqam. Semakin kurang iman, semakin rendah maqam. Wabil mithali yattadhihul maqal, kata pepatah, dengan contoh akan lebih jelas kata-kata. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika ia diikat oleh tentera-tentera Namrud untuk dicampakkan ke dalam api. Lalu diletakkan di atas manjanik pelempar daripada jauh karena api itu terlalu panas, tak boleh untuk orang nak letak macam tu Nabi Ibrahim di dalam api. Dia kena mesti guna pelempar sebab tak boleh mendekat karena panasnya. Di saat itu Jibril datang kepada Nabi Ibrahim. Kemudian dia tanya, alaka hajah? Engkau ada hajat ke? Coba bayangkan, tangan diikat, diletakkan di pelempar, di hadapan api. Apa kesimpulan yang ada pada Nabi Ibrahim pada waktu itu? Kalau kita yang ada di tempat itu, kesimpulannya apa? Ya kita mati. Disebabkan oleh kerana nak lari tak boleh. Nak melawan api pun juga dengan kapasiti diri sendiri juga tidak boleh. Jadi apa yang dihadapi pada Nabi Ibrahim, kondisi perasaannya pada waktu itu? Yakni ia berhadapan dengan satu fakta kalau dirinya akan mati. Kemudian di-offer. Alakah hajah? Engkau ada hajat ke? Agaknya lah kalau kita yang dalam kondisi genting seperti itu, ada yang offer ini, ya Allah luar biasa kekuatannya.
Ya kan? Kalau itu malaikat Jibril yang over, malaikat Jibril ini ada 600 sayap. Satu sayapnya saja boleh seluas bumi ini. Apa apinya Namrud itu? Nah, dibandingkan dengan kekuatannya malaikat Jibril. Kondisi seperti ini, bayangan kita, kesimpulan apa yang kita paham, mesti kita perlu bantuan Jibril dalam kondisi genting. Dan itu fitrah manusia dalam kondisi-kondisi genting akan meminta pertolongan hatta kepada sesiapapun juga. Mungkin dia akan berteriak hatta kepada orang yang tidak beriman kepada Tuhan pun dalam kondisi genting dia akan meminta pertolongan dengan satu super power yang walaupun dia tidak meyakini. Tapi dia karena harapannya untuk menyelamatkan diri, dia akan sentiasa punya harapan dengan kekuatan walaupun tidak dinamakan Tuhan. Tapi Nabi Ibrahim pada waktu itu, ia menjawab, amma ilaika fala. Kalau kepada kamu, wahai Jibril, aku tak perlu bantuan. Oh, kondisi genting macam tu. Amma ilaihi, kalau kepada Allah, fa'ilmuhu bihali yughni an su'ali. Pengetahuannya Allah pada keadaanku saat ini mencukupi daripada permintaanku kepada Allah. Pengetahuannya Allah terhadap keadaanku saat ini diikat, diletakkan di pelempar, dalam itu di hadapan adalah api. Allah tahu tidak keadaan aku saat ini? Yakni Nabi Ibrahim lah tahu. Agaknya kalau Allah sudah tahu, perlu ke aku minta kepada Allah Subhanahu wa taala? Sudah perkara yang jelas. Yakni kalau kita nampak orang tenggelam, ya kan? Adakah kita menunggu, aku tunggu dulu, dia minta tolong atau tidak? Of course tidak buat seperti itu. Kita akan terus tolong. Kondisi itu sudah memberi jawaban. Sudah memberikan penjelasan, penerangan. Namun kata Nabi Ibrahim mengatakan ketika di-offer oleh malaikat Jibril, amma ilaika fala, amma ilaihi fa'ilmuhu bihali yughni an su'ali. Kepada kamu aku tak perlu. Adapun kepada Allah, pengetahuan Allah terhadap keadaanku saat ini mencukupi daripada permintaanku kepada Allah. Kemudian ia mengulang hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil sampai dilempar. Pada ayat yang lain, ketika Nabi Ibrahim mengungkapkan kepada Allah tentang permintaannya, Nabi Ibrahim meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya zuriyahnya diberkati. Ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inni ja'aluka lin-nasi imama." Aku jadikan engkau imam, kata Nabi Ibrahim, "Wa min dzurriyyati." Aku berdoa kepada engkau untuk zuriatku juga. Minta. Kenapa tak cakap pengetahuannya Allah untuk zuriyahnya cukup daripada permintaan Nabi Ibrahim kepada Allah? Kemudian dia pun berdoa, "Alladzi huwa yut'imuni wa yusqin." Dialah Allah yang memberikan saya makan dan dia Allah yang memberi saya minum. Dialah yang memberi saya hidup, dialah yang memberi saya mati. Yakni dia minta rezeki kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya sakit, Allah yang beri saya sembuh. Yakni dia minta sembuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di manakah letak kondisi dua keadaan yang saya ceritakan tadi? Yang pertama Nabi Ibrahim enggan untuk meminta, yang kedua Nabi Ibrahim meminta. Ini perbezaan maqam, perbezaan kedudukan. Pada yang pertama Nabi Ibrahim ketika di-offer oleh malaikat Jibril untuk meminta, Nabi Ibrahim menyikapi keadaan itu dengan pasrah. Dengan menyerahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa nak jadi? Bagi aku hanya Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu syiarnya adalah hasbunallah wa ni'mal wakil.
Adapun yang kedua, Nabi Ibrahim meminta kepada Allah, permintaannya kepada Allah bukan oleh kerana menuduh Allah tidak tahu apa yang diinginkan oleh Nabi Ibrahim sehingga dia meminta. Orang itu yang sudah tahu keperluan anak buahnya, yang kalau anak buah itu minta kepada orang yang sudah tahu keperluannya, orang itu akan, kau pikir aku tak tahu apa kau punya perlu ke? Lebih kurang bahasanya seperti itulah. Kalau ini antara manusia saja seperti itu. Kau pikir aku tak tahu? Agaknya siapa yang lebih tahu keperluan kita berbandingkan dengan Allah? Tak ada siapa yang lebih tahu kita punya keperluan berbandingkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka bila seseorang itu meminta kepada Allah dalam perasaannya, dalam dirinya, seakan-akan dia meyakini Allah tak tahu apa keperluannya, maka di sini dia telah menuduh dengan Allah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tuduhan yang tidak baik. Inilah maksud daripada kata yang pertama, talabuka minhu ittihamun lahu. Permintaanmu kepada Allah dengan perasaan, dengan keadaan bahwasanya Allah tidak tahu akan keperluan kamu sehingga kamu mengingatkan kepada Allah, itu kamu tuduh yang bukan-bukan kepada Allah. Tetapi kalau permintaan kamu adalah untuk menzahirkan fakirnya kamu kepada Allah, itu sifat hamba Allah yang baik. Jadi, di saat ia tidak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keyakinan bahwasanya Allah Maha mengetahui keperluannya, di saat dia meminta tujuannya adalah untuk menzahirkan kemiskinan dan keperluannya kepada Allah taala. Bezanya apa? Kalau tidak diberi oleh Allah permintaannya, maka orang yang dia meminta kepada Allah untuk menunjukkan miskin, untuk menunjukkan fakir pada Allah. Kalau tak diberi, dia tak komplain. Dia tak tuduh yang bukan-bukan pada Allah. Dia tidak buruk sangka dengan Allah. Tapi kalau orang yang meminta kepada Allah seakan-akan Allah tak tahu akan keadaannya, di sini dia akan dalam hatinya, kenapa aku tak diberi? Apa yang aku kurang pada Allah? Dia tuduh bukan-bukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sinilah kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, fadu'ai wabtihali syahidun li biftiqari falihada sirri ad'u fi yasari wa asari ana abdun sarah fakhri dhimna faqri wa tirari. Doa saya, harapan saya, permintaan saya kepada Allah untuk tunjuk saya ini miskin pada Allah. Oleh sebab saya ini sentiasa miskin pada Allah, saya berdoa dalam keadaan senang, dalam keadaan susah. Bukan masa susah je berdoa. Sebab miskin kepada Allah bukan saat dia susah. Saat senang pun miskin juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia ini mana ada yang kaya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ilallah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Wahai sekalian manusia, semua kamu tanpa terkecuali miskin, fakir kepada Allah. Allah yang maha kaya. Faham Tom? Ini potongan yang pertama pada kata-kata talabuka minhu ittihamun lahu. Jadi kita ini perlu berdoa atau tidak? Perlu. Innallaha yuhibbul mulihina fid du'a. Allah suka kepada orang yang kerap berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun pada doa ada adab. Apa adabnya doa? Kalau tidak kunjung tiba pemberian apa yang kita minta kepada Allah, jangan keluar kita daripada status kita ini sebagai hamba yang patuh kepada Allah atas apa yang Allah putuskan. Kalau kita marah pada Allah, komplain pada Allah atas permintaan yang tak dipenuhi oleh Allah, yang Tuhan siapa? Kita ini berdoa bukan Allah bagi kepada aku. Ini bukan perintah kepada Allah. Kita tadahkan kita perlu kepada Allah. Kalau tak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, ambil penjelasan-penjelasan yang lain untuk mengobati rasa buruk sangka dalam hati kepada Allah. Apakah hal-hal lain yang boleh mengobati buruk sangka kita kepada Allah? Kita dengan akidah keyakinan kita kepada Allah. Siapa yang lebih baik daripada Allah? Tidak ada. Siapa yang lebih kasih daripada Allah? Tidak ada. Siapa yang lebih lembut daripada Allah? Tidak ada.
Siapa yang lebih memberikan ihsan kepada Allah daripada yang boleh memberikan ihsan seperti Allah? Tidak ada. Jadi kalau Allah sehebat itu, rahmatnya, maha lembutnya, maha ihsannya, maha pemurahnya, kita minta sikit kepada Allah, tak dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah itu sifatnya Allah Subhanahu wa taala? Adakah Allah kedekut untuk memberikan apa yang kita minta? Wallahi mustahil. Allah punya sifat itu. Lalu kalau begitu kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau tidak diberi, adakah bermakna itu sifat kedekut? Tidak. Anak kita minta pisau atau minta mercun umur 2 tahun. Nak pergi mercun yang besar. Kita bagi atau tak bagi? Atau nak main pisau? Nak lempar apa itu yang pisau itu apa namanya yang tajam, bukan pisau mainan. Budak 2 tahun. Kita kasih atau kita tak kasih? Kita tak kasih. Jahat tidak orang tua? Ya tidak, sebab itu pemberian akan membahayakan kepada budak itu. Sama juga ada kalanya permintaan yang kita minta kepada Allah. Kalau tidak diberi, itu demi kebaikan kita yang diketahui oleh Allah. Yang kita tidak ketahui, sama seperti budak kecil yang meminta main pisau. Dia tak tahu bahaya itu pisau, orang tuanya tahu. Dan dalam hal ini berdoalah kepada Allah dengan adab. Ada berdoa adalah kita hamba, kita menunjukkan kemiskinan, pemberian Allah pasti datang, namun bentuk pemberian itu adalah pelbagai. Yang kedua, talabuka lahu ghaibatun minka. Kamu mencari Tuhan, katanya, itu tanda gaibnya kamu daripada Tuhan. Karena orang mencari Tuhan, menganggap Tuhan tidak wujud. Sehingga dicari. Mana ada yang lebih jelas daripada kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi, yang gaib bukan Tuhan. Dirinya sendiri yang gaib. Dia patut cari dirinya sendiri untuk kenal dan jumpa dengan Allah. Oleh sebab itu dikatakan, Man arafa nafsahu arafa Rabbahu. Orang yang tahu kenal pada dirinya, dia akan kenal kepada Tuhannya. Jadi, talabuka lahu, kamu mencari Tuhan, itu disebabkan oleh karena kamu sendiri gaib daripada Tuhan. Yakni bermakna, kata-kata ini mengajak kepada kita, jangan sekali-kali berfikir bahwasanya apa yang berlaku ini tidak ada peranan Allah Subhanahu wa taala ke atas apa yang berlaku. Jangan melihat banjir berlaku, di mana Tuhan dengan musibah yang menimpa? Di mana Tuhan? Di mana diri kita sendiri menyikapi keadaan itu? Di mana Tuhan ketika Covid ini berlaku? Paham tuh? Terkadang orang itu dengan dosa orang nampak, dengan dosa sendiri tak nampak. Dosa orang kecil nampak, dosa diri sendiri macam gajah tak nampak. Idzan keyakinan yang ada, bukankah Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa laqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami yang cipta manusia, kami tahu isi hatinya, kami dekat dengannya, lebih dekat dengan subhanallah, wa nahnu aqrabu ilaihi. Kami, maksudnya Allah SWT, lebih hampir dengan manusia itu min hablil warid. Tahu hablil warid apa? Urat dalam leher nih. Allah lebih dekat dengan manusia daripada hablil warid. Nak digambarkan macam mana? Dengan bahasa apa kita nak kata? Hablul warid ada dalam kita punya leher sini. Maknanya menyatu dengan kita punya tubuh badan. Adakah kita nak memahami bukanlah nak gambarkan Allah menyatu dengan tubuh badan kita. Ini tamthil, perumpamaan untuk memberitahukan Allah ini tidak pernah gaib daripada apapun yang berlaku di atas muka bumi ini, daripada manusia itu sendiri, termasuk daripada suara hatinya. Yang gaib itu adalah manusia. Talabuka lahu
pencarian kamu terhadap Allah itu menunjukkan gaibnya kamu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila ada di dalam hati ini rasa di mana Allah dalam hal-hal yang berlaku, balik soalan tu, di mana kamu di hadapan Allah daripada hal-hal yang berlaku. Yang ketiga, mungkin terakhir, wa talabuka li ghairihi li qillati hayaika minhu. Permintaanmu pada selain Allah itu tanda malunya, sedikitnya malunya kamu sehingga kamu minta kepada orang lain. Orang yang dia mengharapkan ada ketergantungan orang lain memiliki kuasa bersama dengan Allah, menyelesaikan urusannya, ini orang tandanya orang yang tidak punya malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan oleh kerana apapun yang ada di atas muka bumi ini tidak dapat memberikan apa-apa manfaat, melainkan kekuatan yang Allah letakkan pada sesuatu itu. Air ini kalau diminum akan menghilangkan haus. Yang memberi kekuatan pada air untuk menghilangkan haus adalah Allah. Air ini satu nikmat. Hilang dahaga itu nikmat yang lain. Karena ada kalanya orang dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala minum air tidak hilang hausnya. Airnya ada. Air itu nikmat, hilang dahaga itu pun satu nikmat. Mana ada kekuatan pada ciptaan ini yang tidak diletakkan kekuatan itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Idan, orang yang meletakkan ketergantungan pada sesuatu, baik itu pada benda, baik itu pada ubat, baik itu kepada kekuatan sistem atau kepada teknologi ataupun kepada jabatan ataupun kepada apapun juga. Ketergantungan pada kekuatan yang ada pada makhluk itu tanda orang itu malunya sedikit kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya tak punya malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya? Makhluk yang tak punya apa-apa ini yang diberi kekuatan oleh Allah, macam mana meletakkan kepada dia sementara Allah Subhanahu wa taala diketepikan? Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun dhahaba ila shalah. Nabi kalau ada masalah perang, ke masalah genting, ke masalah hal yang menakutkan, ke apa saja masalahnya, dia salat 2 rakaat dulu. Dia pergi kepada Allah. Lepas itu dibincang, meeting, diambil, okey, tak apa. Pergi doktor, pergi berubat, pergi fulan, tak apa, bukan salah. Tetapi yang problem adalah bila mencari kepada mereka dengan meletakkan ketergantungan untuk dapat menyelesaikan hal dirinya itu melalui mereka-mereka ini adalah sifat malu itu, sifat malu kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sedikit. Sementara kita perlu malu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tidak memohon atau meminta kepada orang lain. Walihada qala ahadus salihin, berada di masjid. Lepas itu didatangi oleh salah seorang raja sultan. Kemudian sultan itu menghampiri kepada orang saleh itu. Kamu ada hajat kepada saya? Katanya, saya malu nak minta. Sementara saya berada di rumahnya, di rumah Allah Subhanahu wa taala, nak minta kepada orang lain. Fahimtum? Hadza muamalah seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir adalah pencarianmu pada selain Allah adalah sebagai tanda jauhnya kamu daripada Allah. Yani bila ada hajat, bila hal-hal yang dihadapi oleh seseorang itu dilihat tidak dapat diselesaikan olehnya atau oleh orang lain, adalah tanda orang itu adalah jauh daripada Allah yang maha berkuasa untuk menyelesaikan segala sesuatu. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Kalau Sayyidina Musa alaihissalam ketika sudah berada di tepi laut, ya, laut merah, dikejar oleh Firaun dan di hadapan ini lautan. Mana nak lari? Dan tak adalah nak berhadapan dengan Firaun. Tak ada senjata nak menyeberangi lautan, tak ada perahu. Apa keadaan ini? Keadaan ini terperangkap. Kata Bani Israel, inna lamudrakun, kita dah terperangkap, tak ada lari, dah tak boleh nak ke mana. Barulah dijawab oleh Nabi Musa,
Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Belum. Ada Tuhan yang boleh tolong saya. Di saat seseorang itu merasa bersama dengan Allah dalam setiap keadaan, khususnya dalam keadaan saat genting, tandanya orang itu dekat dengan Allah. Dan ketika orang itu meyakini tidak ada lagi harapan, disitulah tunjuk orang itu adalah jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ketergantungan selalu kepada Allah. Bila meminta dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala adab dalam meminta, dan doa kita didengar oleh Allah, diberi yang terbaik oleh Allah. Harapan kita moga Allah kuatkan iman kita dan angkat makam kita dalam ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.